Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. I bas kita mbenaken sermonta i bas pekan doa berngi si pemena enda, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas Kam tetap nemani kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa enda ate kami lako mbenaken sermon pekan kami i bas berngi si pemena enda, Tuhan dage tetap si masu-masu kami dingen mereken kepentaren hikmat kebijaksanaan nandangi kami. Maka arah kataNdu enda Tuhan, banci enda jadi palas kami i bas kami ngelayani Kam i bas pekan doa berngi si pemena enda. Kami enggo sikap Bapa, hadir dage Kam ku tengah-tengah kegeluhen kami. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus si jadi pematang kegeluhen kami. Amin. Si jadi bahan khotbahta i bas pekan doa berngi si pemena enda, enda ibuat erpalasken Padan si Mbaru, Filemon bindu 1, ayat 4 seh kari ku bas ayat 7, enda banci iogeken kami i jenda nari nina kata Tuhan bagenda. Kekelengen dingen kiniteken Pilemon. Rusur kukataken bujur man Dibatangku tep-tep kali kam kuinget i bas pertotonku, sebab enggo kubegi kerna kekelengenndu man anak-anak Dibata ras kiniteken si lit i bas kam nandangi Tuhan Jesus. Ertoto aku gelah arah persadanta kalak si erkiniteken mabai kita ku pengertin si terbagesen kerna kerina pemere si ialoken kita i bas kegeluhen erkiteken persadanta ras Kristus. O seninangku si kukelengi, kekelengenndu e erbahansa ateku malem dingen mpegegehi aku, kerina anak-anak Dibata enggo ermeriah ukur ibahanndu. Seh jenda me kerna pengogenta, jenari tema si seh man banta i bas pekan doa berngi si pemena enda nina, ertoto guna kiniersadan. Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, megati siakap adi ngerana kerna persadan ntah pe kiniersadan, e me ertina adi kerina kalak arus seri bagi kita. Sada cara rukurta, sada cara pandangta, ntah sada cara ngeranata, sada cara nggeluhta, mungkin bage-bagenda me siakap adi kita mungkin ersada ras ia. Tapi si perlu sieteh kita kekelengen ni Tuhan maka kepeken kiniersadan e aminna gia kita berbeda sada ras si debanna, tapi kita seri kap i lebe-lebe Dibata. E maka, mari dage sipekena-kena i bas kegeluhenta, kita la lit beda sada ras si debanna, tapi kita seri kerina i lebe-lebe Dibata, maka mehergalah siakap i bas kiniersadanta. Jenari kekelengen ni Tuhan, adina ngerana kita kerna kiniersadan, enda teridah kal i bas bahan khotbahta ndai kerna Pilemon 1 ayat 4 seh 7. I ja ikataken kekelengen ni Tuhan, arah bahan khotbahta enda e me salah sada surat si ikirimken Paulus man Pilemon tupung ia sangana i bas penjara i kota Roma. Pilemon e me sekalak anggota perpulungen i Kolose, janah megati kal ipake rumahna pe jadi ingan perpulungen. Janah i bas Pilemon enda sebagai anggota perpulungen i Kolose, ia mbereken dirina dingen mbereken jabuna jadi ingan persadan man Dibata. Jadi arah perbahanen Pilemon enda pe tuhu-tuhu teridah maka uga ia nggejapken kekelengen Dibata i bas kegeluhenna, e maka la ngenca terjeng dirina ipakena, tapi jabuna pe ipakena guna kiniersadan ras teman-temanna guna muji mpermuliaken Dibata. E maka kekelengen ni Tuhan, tupung si e, Pilemon enda lit sekalak budakna si tergelar erguna. Ia pe salah sada anggota perpulungen i Kolose. Erkiteken lit salah sada kesalahen si ibahan erguna, e me nipu ras nangko, e maka lawes me ia i rumah Pilemon nari. Dungna, i bas sada paksa jumpa me si erguna enda ras Paulus i penjara. Janah jera si erguna, janah jadi pengikut Kristus me ia. Si menarikna i bas pembukaan surat Paulus enda, maka siidah ndai i bas ayat 4, maka lit i je penekanan yang sangat luar biasa, ertoto enda e me membangun relasi ras Tuhan. Engkai maka sikataken membangun relasi ras Tuhan? Paulus ope langa mbenaken suratna pe, leben ikatakenna maka nina, "Rusur kukataken bujur man Dibatangku, tep-tep kali kam kuinget i bas pertotonku." Nah, jadi kai? Dia mengingat Yesus janah ngataken bujur man Dibata. "Tep-tep kali kuinget kam," nina. Ise si ingetna enda? E me si Pilemon. Maka ingetna e ikatakenna bujur man Tuhan i bas pertotonna. Berarti kai? Ada hubungan relasi yang kuat antara Paulus ras Tuhan. E maka la banci lang ia mengingat temanna si Pilemon e kira-kira. E maka si peduaken kekelengen ni Tuhan, i bas suratna enda pe teridah maka penekanan Paulus tidak menjatuhkan Pilemon. Me bage, ras menekankan hubungan yang erat antara kasih persaudaraan ntah pe kiniersadanna. Teridah ndai i bas ayat 5, maka nina, "Sebab enggo kubegi kerna kekelengenndu man anak-anak Dibata, ras kiniteken si lit i bas kam nandangi Tuhan Jesus." Berarti kai? Bagi ndai si perlebe ikataken kami maka, Pilemon enda memakaiken jabuna janah memakaiken dirina guna ingan persadan man Dibata. Jadi enda mungkin si itekanken Paulus man Pilemon segelahna, lanai pe ia ras lako melayani Dibata, tapi tetap min kiniteken si lit i bas Pilemon enda, enda tetap ditekankan ntah pe diteruskan i bas kegeluhenna. Segelahna tuhu-tuhu ia erguna nandangi kalak si deban. E maka i bas ayat 6 ikatakenna, "Ertoto aku gelah arah persadanta kalak si erkiniteken mabai kita ku pengertin si terbagesen kerna kerina pemere si ialoken kita i bas kegeluhen erkiteken persadanta ras Kristus." Nah, luar biasa kal kekelengen ni Tuhan. Kepeken, Paulus ras Pilemon enggo merasaken uga nikmatnya hidup bersama Tuhan. E maka, atena min maka Pilemon pe tetap e meneruskan dalam hal pelayanenna. Ndai pelebe ikataken kami maka lit salah sada budak Pilemon si tergelar erguna me bage. Jadi, erkiteken kesalahen erguna maka ia ipelawes i bas rumah Pilemon nari. E maka si jadi penekanen i jenda, ate Pilemon min jangan menaruh dendam di dalam hati Pilemon. E sura-sura Paulus man Pilemon, maka ikatakenna, "Kueteh uga persadanta ras Kristus Jesus." Jadi, orang si ersada ras Kristus Jesus pasti mau mengampuni dan tidak mendendam di dalam hati. Ras kalak si enggo rembak ras Dibata, tuhu-tuhu ndalanken si ngena ate Dibata. Sebab nina temata pe ndai i jenda, ertoto guna kiniersadan, kepeken kekelengen ni Tuhan, persadan ras Kristus Jesus, mbelin kal ngaruhna i bas kiniersadan sapih-sapih kita manusia. Jadi, adi nggeluh kita ersada ras Tuhan, lanai lit i bas kita pusuh si erelem-elem. Jadi, penekanan yang diberikan Paulus man Pilemon i jenda maka, "Ulanai lit dendam i bas kam. E maka mulihkenlah pagi aloken si erguna enda ku rumahndu, jadiken ia jadi seninandu," bage kira-kira. E maka, i bas nats khotbahta enda pe, tole ikatakenna, uga ikataken sekalak Paulus man Pilemon. Maka tehndu, sieteh kita maka ikatakenna, "O seninangku si kukelengi, kekelengenndu e erbahanca ateku malem dingen mpegegehi aku." Engkai maka ikatakenna, "O seninangku"? Dalam hal budayanta kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kerna senina ningen, e tuhu-tuhu erat kal hubungenta. E maka Paulus menganggap sangat erat hubungannya dengan Pilemon erpalasken keleng ate Dibata. E maka igejapkenna, perban erat hubungannya, dia menganggap bahwa persadanna e ibaratken antara ersenina, maka ikatakenna, "Mbabai kemalemen ate dingen mpegegehi aku," e si ikatakenna. Jadi, aminna pe dalam hal puruk si ialami Paulus, dia meyakinkan bahwa persadanna e tetap mpegegehi ia, aminna pe lit ia i bas penjara. Kerina anak-anak Dibata enggo ermeriah ukur ibahanndu. Jadi e teridah maka i bas ayat 7 enda Rasul Paulus naksiken maka kekelengen Pilemon erbahanca atena malem dingen mpegegehi ia. E maka kekelengen ni Tuhan, kita pe i bas paksa enda, mari dage si peteguhi kiniersadanta sapih-sapih kita, subuk i bas jabunta, subuk i bas sektorta, subuk i bas runggunta, jenari maka teridah keleng ate Dibata e i bas kegeluhenta, maka kiniersadanta enda tuhu-tuhu kiniersadan si bagi si ngena ate Dibata. Lang lit kangkap nina kuan-kuan nari kiniersadan perkis nina. Adi kiniersadan perkis enda dekam, i ja pa pe ia jumpa sisalamen, i ja pa pe ia jumpa sitegoren. Adi begelah kiniersadanta tentu mehuli denga me bage. Tapi lit kang nina kubegi, kerna kiniersadan laneng ratah. Uga kin kiniersadan laneng ratah enda? Ersada kal tuhu arihna, tapi ku ja, ku bas si mbau. Tentuna labo si bagenda siarapken kita, tapi kiniersadan laneng ratah enda sijauhken, tapi si lit bas kita e me kiniersadan perkis ndai, si erbahansa maka saling ada tegur sapa antara satu dengan yang lainnya. E maka ngasup kita jadi pasu-pasu bagi kai si ikataken i bas invokasiota Kejadian 12 ayat 3 ndai. Maka i jenda e me salah sada padan Dibata man Abraham. Maka nina, ibereken Dibata pasu-pasu man kalak si masu-masu kam. Ertina kai? Adi ateta kegeluhenta enda jadi pasu-pasu, jadi berkat nandangi kalak si deban, tentu kita harus dulu merendahkan diri kita guna mindo keleng ate Dibata, guna mindo pemeteh i bas Dibata, guna mindo kemalemen ate, maka banci kita pe jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban, gelah arah perbahanenta, pengeranata, tingkah lakuta, enda terpuji gelar Tuhan. Sieteh maka Abraham ikataken adalah bapa segala bangsa. Jadi, Bapa Abraham mempunyai banyak anak-anak. Ertina Abraham memiliki peran menjadi pasu-pasu man kalak si deban. E maka, la kita mengharapkan orang lain duluan memberikan keleng ate, tapi kitalah leben mereken pasu-pasu ntah kiniulin nandangi kalak si deban. E ate invokasiota ikatakenna man banta i bas pekan doa berngi si pemena enda. Jenari kekelengen ni Tuhan, adi narikutken nde temata maka nina temata enda ngerana kerna ertoto, ertoto guna kiniersadan. Maka mbelin kal enda ngaruhna ku bas kegeluhenta kekelengen ni Tuhan. Mon-mon i bas kita ertoto ningen e, secara pribadi kita banci ngataken, "Aku ntah labo kari mejile kal pertotonku. Aku ntah labo beluh notoken kam. Aku ntah labo metunggung notoken kam. Adi bagenda nge aku, tunggungen nge kam notoken kam," ninta bage. Jadi sianggap maka totota enda la kari idengkehken Dibata. Sianggap maka totota enda kari la jadi pasu-pasu man kalak si deban. Tapi ate renungenta i bas wari enda, mari dage kekelengen ni Tuhan, mulailah ertoto e alu mbelasken gelar kalak si berbeda ras kita. Ertina, sitotoken anak jabunta, sitotoken ndeharanta, sitotoken perbulangenta, bahken sitotoken pe kalak si erbahansa segat ateta. Kenapa kita harus menyebutkan namanya? Kepeken kekelengen ni Tuhan kenca igargari kami, adi kita ertoto mbelasken gelar kalak e, tentu si pertama lebe ikatan batin kita semakin dekat dengan dia. E maka kita merenungkan kai kebaikenna si yang telah diberikannya kepada kita. Jadi, i bas pertotonta enda, tuhu-tuhu kita mindo man Tuhan, segelahna ia ipasu-pasu, segelahna ia ndatken kesehatan, ndatken kemalemen ate. Adi lit segat ukurta pe ibahanna, maka ialemi min ia bage. Tentu ada penekanan yang luar biasa, ada ikatan batin kita dengan orang lain itu. E maka sipeduaken kekelengen ni Tuhan, ubahlah kiniteken pribadi jadi sada gegeh sosial si mpersadaken. E ertina kai? Jangan mementingkan diri kita. Ula kita egois hanya terjeng notoken dirita pribadi lepas pribadi, tapi ubahlah pola pikir kita dalam mendoakan orang lain juga. Karena bagi sieteh maka kita pe labo ngasup nggeluh sisada-sisada. E maka, i bas pertotonta enda, sitotoken dirita, sitotoken ka pe kalak si deban, maka lit hubungan sosial antara satu dengan yang lainnya. Kutotoken kam, totokenndu ka aku, sitoto-toton kita, maka alu bage megegeh kita i bas persadanta ras Kristus. E maka, kenca kita ngaloken keleng ate Dibata e, ula min pasu-pasu si ialoken kita e terjengadi bas kita. Bagi Abraham ndai, la ngenca ngadi pasu-pasu e man bana, aminna lit gia kalak si rate segat bas ia, tapi kai nina, "Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, janah kusumpahi kalak si numpahi kam." Berarti kai? Labo fungsita lako erbalas man kalak si deban, tapi e adalah peran Yesus lako mbalas kai si la bagi ukurta si terjadi ku bas kegeluhenta. E maka, jadi pasu-pasu enda tuhu-tuhu mbelin kal pengaruhna i bas kegeluhenta man kalak si deban. E maka ertotolah kita, gelah pasu-pasu Dibata arah kegeluhenta la ngadi i bas kita saja, tapi maler nandangi sekelewetta. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda, pekan berngi si pertama enda, enda ngajuk kita, maka kita ngasup ngendesken pertotonta, pingko-pingkota, sura-suranta nandangi Tuhan, sebab nina berdoa adalah napas kehidupan orang percaya. E maka asa kai kita kalak si erkiniteken, adi lanai kin kita ertoto, berarti kai? Ngadi-ngadi sitik kari kesahta e, sebab e me kesahta. Adi lanai kita ertoto, mungkin tah lanai kari kita erkesah. E maka kekelengen ni Tuhan, mari ertoto e jadi pola gaya hidup kita i bas kegeluhenta. Ibarat kata, adi ninta man anak KAKR, maka berdoa itu sebagai rutinitas kehidupan. Ibaratna pagi-pagi medak ertoto, man pagi-pagi ciger keraben, medem ertoto, lima kali setidaknya kita berdoa. Apalagi lit ka kari dahin-dahin si debanna. E maka ertoto e adalah ungkapan man Dibata kai ateta si ipindo. Kai pe si pindo arah pertotonta la salah, tapi alu pusuh si dem pengataken bujur. Jadi enda me bahan sermon si isikapken kami, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, ikataken kami man bandu arah bahan sermon si enggo iogeken kami i bas wari si pemena enda, Tuhan si masu-masusa, maka banci erguna nandangi kami, terpuji gelar Tuhan. Enda me pertoton kami man bandu Bapa, erkelangken Anak Yesus Kristus, Tuhan kami, kami reh.